sesuatu yang memabukkan. Oh, geupeugah inoe keudroe ka hana mabök lé. Oh, hana mabök teuma. Hai, karena ka biasa. Gurée, meunyoe tapeubloe Tramadol, Eximer, pil PCC nyang kiban gurée, na'udzubillah, summa na'udzubillah. Andai kata obat-obatan yang kita jual dipakai untuk mabuk, itu juga berdosa menjualnya. Lebih-lebih yang kita jual adalah memang obat mabuk. Buka sikrek lôn tanyong bak ureuëng nyoe. Peue treuk Teungku yang membanggakan dengan uang yang haram nyan peue treuk? Oh, taneumpok bloe moto nyang mewah-mewah, Teungku. Deungon péng hareuem nyan ék tapeugöt rumoh, Teungku. Deungon péng hareuem nyan ék tabloe Honda, Teungku. Deungon péng hareuem nyan ék tameukawen, Teungku. Deungon péng hareuem nyan ék tabantu ureuëng syiek teuh, Teungku. Hai. Hai. Yah geutanyoe, mak geutanyoe, beungoh geureukuek, seupôt geutingoh, geumita ata haleue geujok keu aneuëk teuh. Bék sampoe rayeuk geutanyoe, tajok ata hareuem keu yah teuh dan keu mak teuh. Oh, tapeugah rumoh. Hana geubri pahala seumbahyang lé Allah Taala. Andai kata teumpat nyang tajadikan untuk seumbahyang beusumber daripada harta hareuem. Hana geubri pahala seumbahyang lé Allah andai kata taseumbahyang deungon harta nyang hareuem, bajée tiwoe, atawa tabloe deungon péng nyang hareuem, hana pahala seumbahyang. Dan hana geubri pahala seumbahyang lé Allah Taala andai kata taseumbahyang deungon makanan nyang takonsumsi beusumber daripada harta hareuem. Apa yang dibanggakan? Aci neuseumiké keudroe na? Hana. Leubeh gét takeureuja seudeurhana, hasilnya halal, dinikmati memuaskan. Itu jauh lebih baik. Keupeue teuma péng upah jai peuamak tapi beusumber daripada harta hareuem? Lagée ibarat iyup moh le boh lupieng. Apakah membanggakan pemilik rumah karena diyup rumoh le boh lupieng? Jawabannya tidak. Hah? Boh lupieng tiyup moh siton. Cangkôi saboh sagai yub moh. Itu leubeh meuyum cangkôi ketimbang boh lupieng. Péng haleue 10.000, péng hareuem 1 M. Itu lebih beruntung yang 10.000, tetapi halal. Ketimbang 1 miliar tapi bersumber daripada harta haram. Apa yang dibanggakan? Tak ada. Hana. Nyan bak lôn nyang leubeh gét tadi-tadi beutôi keudroe teuh, tapi haleue. Ha? Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bissawab, wa ilaihil marji wal ma'ab. Tameulakée bak Allah Taala. Yang pertama, bermanfaat untuk pribadi lôn tuan dan bermanfaat untuk syedara-syedara yang lain. Ini bukan keras, tetapi suaranya agak keras. Sebenarnya tetap suasananya adem-adem saja. Nggak ada yang biasa-biasa untuk pokoknya. Oke? Oke? Tapi hana peue-peue. Insya Allah, sehat walafiat. Semoga bermanfaat. Yang pertama, manfaat untuk pribadi lôn, manfaat untuk syedara yang lain. Tolong diluruskan yang salah, ya. Semoga insya Allah malam besok kita sambung lagi. Ya. Wallahu a'lam bissawab, wa ilaihil marji wal ma'ab. Meukeuleuet. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. As'adakumullah fid dunya wal akhirah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.